A dzisiaj Śląska Karuzela gości w Legendii, śląskim wesołym miasteczku, gdzie spełniamy nasze dziecięce marzenia. Kameruje się. Cześć, tu Sławomir. Tu Kajra. No, słuchajcie, dzisiaj się ubraliśmy tak skromnie. Tak. Dlatego, że na Śląskiej Karuzeli wielkie święto. To jest odcinek specjalny. A dlaczego? Przekonacie się już za chwilę. Zaczynamy. Dzisiaj ryktuje się niezłomiła, upie już mnie złożyć tych lot. Zlecie się loros, cała rodzina i gorzoła będzie się strumieniem lać. Ani se nie myśl, starą motyko, że dodam cię odwiedza dziś. Ostatnim razem, jak żechcie zbierą, wynosili cię we czterech, ale gańba kule byle. Jak się mamy bawić, to się mamy bawić, chałupie drzwi wywalić, chowy nowe wstawić. Jak się mamy bawić, to się mamy bawić, frajda sobie sprawić, wesoło żyć. Jak my dźwigali góra starzyka, łoros nas krzesła na blisk pod. Złomał se kinol, łyknął gibisa, porachował wszystkie kości, no i znów impreza gibko nabrała szwągu, aż starzyk krykać jedną w kąt. Bo przyszł zeplik z drugiego sztoku, łącz to z chemii z dołu, a tura w domach, bo aparatura. Jak się mamy bawić, to się mamy bawić, chałupie drzwi wywalić, chowy nowe wstawić. Jak się mamy bawić, to się mamy bawić, frajda sobie sprawić, wesoło żyć. Już moi starej film się urywo, co będzie dalej nie wie nikt. Cały familok już z nami śpiewo, tato ciś marzy, aż wyleciały drzwi. Bimber się leje, starzyk szaleje, ktoś na harmonii jeszcze gro. W takich wymursach tyle się dzieje, chyba w naszym familoku zdarzą się tak raz do roku. Jak się mamy bawić, to się mamy bawić, chałupie drzwi wywalić, chowy nowe wstawić. Jak się mamy bawić, to się mamy bawić, frajda sobie sprawić, wesoło żyć. Jak się mamy bawić, to się mamy bawić, chałupie drzwi wywalić, chowy nowe wstawić. Jak się mamy bawić, to się mamy bawić, frajda sobie sprawić, wesoło żyć. Cześć, to Małgosia. Cześć, tu Sławomir. Witam. Jestem dyrektorem telewizji TVS i mam cudowną wiadomość dla Państwa. Otóż Sławomir z Kajrą zwyciężyli w bitwie programów telewizji TVS. Ogłosiliśmy plebiscyt i to telewidzowie zadecydowali, że to właśnie ten program cieszy się największą popularnością. No wspaniale, no gratuluję, jest to dla nas cudowna wiadomość. Bardzo mi miło przekazać tę wiadomość i tę decyzję telewidzów. Myślę, że jest to sympatyczne wiedzieć, że telewidzowie właśnie tak was kochają. No cieszymy się bardzo, zgadzamy się z tym werdyktem. Kochani, serdecznie was pozdrawiamy, bo to jest naprawdę wielka radość robić coś radosnego, coś wesołego. Jeśli wam się to podoba, to tym bardziej nam miło. Kochani, no nagroda jest przepiękna. Będzie stała na naszej półeczce. Proszę, jak to się prezentuje. A w takim Jest nam razie... szalenie miło, cudownie, że oglądacie. Już 3 lata robimy ten program. Poznaliśmy cudowne miejsca.
I komu Poznań- my ją chcielibyśmy zadedykować? Ja myślę, że jest jeden człowiek, któremu chcielibyśmy tę nagrodę zadecydować. To jest producent programu Krzysztof Szwed, który zaufał nam, dał nam szansę i bawi się razem z nami. Pani dyrektor, bardzo serdecznie dziękujemy, Dziękujemy bo to dla nas Dziękuję. zaszczyt gościć Panią na Śląskiej Karuzeli i myślę, że jeszcze będziemy długo się Tak, cieszyć. ja mam nadzieję, że ten program będzie jak najdłużej ozdobą telewizji. A proszę powiedzieć, którego artystę ze Śląskiej Karuzeli Pani najbardziej lubi? Sławomira. Bardzo dziękujemy i tym optymistycznym akcentem przechodzimy do kolejnej piosenki. Teraz już wszystko wiem, bawiłem grubo się i w Ameryce gdzieś pod palmami raj, mówili jedź, bo tam podobno życie. To był przepiękny czas, życie tętniło w nas, pamiętasz miła? Lecz na ojczyźnie właśnie nam się przydarzyła miłość, miłość w Zakopanem, polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłość czarzy twoje oczy, rozpędzona jak motocykl. Hej, wypijemy syćkie drinki, jasłona. Cekiny błyszczą twe, uśmiechem kusisz mnie. DJ przygrywa, splecione ciała dwa, tak piękni ty i ja, szczęście nadpływa. Choć na parkiecie tłum, tu dzisiaj oprócz nas nikogo nie ma. Cześć, to Sławomir, a w mych ramionach Magdalena. Miłość, miłość w Zakopanem, polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłość czarzy twoje oczy, rozpędzona jak motocykl. Hej, wypijemy syćkie drinki, jasło dna. Jedziemy! Poranek jasny, świt, głowy leciutkie, bo to przecież góry. Na niebie słońce lśni, ty jesteś dzisiaj nim przeganiasz chmury. Buzi mi teraz daj, a potem więcej, gdy będziemy sami. Bo od wieczora, baby, znowu zaczynamy. Miłość, miłość w Zakopanem, polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłość czarzy twoje oczy, rozpędzona jak motocykl. Hej, wypijemy syćkie drinki, jasło dna. Miłość, miłość w Zakopanem, polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłość czarzy twoje oczy, rozpędzona jak motocykl. Hej, wypijemy syćkie drinki, jasło dna. Aż do dna. Szanowni Państwo, gdyby nie producent, nie byłoby tak wspaniałego programu jak Śląska Karuzela. Panie Krzysztofie, Pan jest autorem tego zamieszania. Również dla Pana mam tą wspaniałą statuetkę. Piękne wyróżnienie. Serdecznie gratuluję. Pani dyrektor, piękne wyróżnienie, wspaniała nagroda. 3 lata pracy Kajry Sławomira. Bez pani by tego też nie było. Gdybyśmy nie mieli czasu emisyjnego od pani, nic by się nie zdarzyło. Bardzo dziękuję. A 10 lat pracy telewizji
przynosi naprawdę ogólnopolski sukces. Gratuluję też pani. Bardzo dziękuję. dziękujemy za współpracę. Zgadzacie się ze mną? O, jak najbardziej. Impreza na 10-lecie to był jeden z piękniejszych koncertów naszych ever. Kochamy Śląsk, a Katowice są tak cudowne. No, wspaniały koncert i mam nadzieję, że za 10 kolejnych lat też się zobaczymy i też zagramy. A ponieważ Kajra mi zabrała nagrodę i nie będę jej mógł mieć, to chciałem powiedzieć, że bardzo się cieszę, Wypożyczyłem ci. Tak, że mi wreszcie coś w domu będzie stało. A ja mogę dodać, że Ślązacy kochają Sławomira i Kajrę. Dziękujemy bardzo. Toca jamba, jamba, rumbay. Cuando tú te sientes mal, oh, no pienses más y busca tu ritmo ya. Siente jamba, rumba, búscalo tu corazón. Deja ahí tus miedos solo con esta canción. Toca jamba, jamba, rumbay. Vamos a bailar mi ritmo mucho más. Nunca estás mal, tú disfrutarás. Baila esta rumba en tu ciudad. Cuando tú te sientes mal, no pienses más y busca tu ritmo ya. Siente jamba, rumba, búscalo tu corazón. Deja ahí tus miedos solo con esta canción. Toca jamba, jamba, rumbay. Vamos a bailar mi ritmo mucho más. Nunca estás mal, tú disfrutarás. Para esta rumba en tu ciudad. Toca jamba, jamba, rumbay. Vamos a bailar mi ritmo mucho más. Nunca estás mal, tú disfrutarás. Baila esta rumba en tu ciudad. No importa dónde vas, no importa cómo estás, esta rumba tú por siempre bailarás. Le, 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 Toca jamba, jamba, rumbay. Vamos a bailar mi ritmo mucho más. Nunca estás mal, tú disfrutarás. Baila esta rumba en tu ciudad. Toca jamba, jamba, rumbay. Vamos a bailar mi ritmo mucho más. Nunca estás mal, tú disfrutarás. Baila esta rumba en tu ciudad. Toca jamba, jamba, rumbay. Vamos a bailar mi ritmo mucho más. Toca jamba, jamba, rumbay. Ay, ay, ay. Vamos a bailar mi ritmo mucho más. Pani dyrektor, jak pani myśli, czy Ślązacy lubią się bawić? Ślązacy uwielbiają się bawić, że jest socjologicznie już uzasadnione, że ciężka praca, ciężko pracują, a potem trzeba odetchnąć i lubią biesiadować, lubią przebywać ze sobą. Są takim narodem bardzo rodzinnym, ciepłym. Myślę, że zauważyliście właśnie tutaj śpiewając dla tata nas. mi na przykład mówił, żeby sobie brać żonę ze Śląska, bo to są właśnie ciepłe, fajne dziewczyny, tylko nie powiedział, że to ma być z Górnego Śląska żona. No, tu zgadzam się z tatą. W małej cichej dolinie
wiedzą, rzęs trzepotem na wietrze, ust czerwieni słodyczą, rzęs trzepotem na wietrze, ust czerwieni słodyczą. Tylko anieli wiedzą, lecz nam nie powiedzą, jakie młodość zamiary ma. Ile prawdy, szczerości, pięknej namiętności, czy zabawa to, czy też żal. Anioł wszystko wie, nie postępuj źle. Oj młodości kochana, nie śpiesz się tak do życia, samo ciebie zaprosi. Będziesz tonąć w zachwytach, wiesz z młodości najwięcej, tej beztroskiej, niewinnej, nad zielonym ruczajem. Nie udawaj już innej, nad zielonym ruczajem. Nie udawaj już innej. Tylko anieli wiedzą, lecz nam nie powiedzą, jakie młodość zamiary ma. Ile prawdy, szczerości, pięknej namiętności, czy zabawa to, czy też żal. Anioł wszystko wie, nie postępuj źle. Tylko anieli wiedzą, lecz nam nie powiedzą, jakie młodość zamiary ma. Anioł wszystko wie, nie postępuj źle. Koncerty Teresy Werner. 1 lipca Chodzież, Amfiteatr Miejski. 21 lipca Żywiec, Amfiteatr pod Grojcem. 18 października Ostrów Wielkopolski, Kino Komeda. 19 października Sierac, Sieradzkie Centrum Kultury. Koncerty Teresy Werner i Gorana Karana. 10 października Kraków, Kino Kijów Centrum. 11 października Konin, Dom Kultury Oskard. 12 października Wrocław, Sala Koncertowa Radia Wrocław. 13 października Tarnów, Hala Widowiskowo-Sportowa Pałacu Młodzieży. 14 października Rzeszów, Kino Zorza. Też widać, że ten odbiór telewidzów, bo to autentycznie był plebiscyt ogłoszony przez telewizję TVS dla telewidzów i to telewidzowie zadecydowali, że faktycznie jesteście takimi artystami, którzy chwytają za serce, którzy po prostu, jakby śpiewacie, to same nogi skaczą, tańczą i po prostu chce się też śpiewać razem z wami i chce się tańczyć, chce się po prostu z wami być. Ja myślę też, że trzeba podziękować tutaj naszym gwiazdom Śląskiej Karuzeli, Tak. bo właściwie większość Dokładnie. odcinka to są ich świetne piosenki, radosne, kolorowe, o miłości i Tak myślę, jest. że ta nagroda, kochani, to jest również wasza nagroda i was serdecznie pozdrawiamy. Posłuchajmy dobrej muzyki w takim razie.
dzień. Czasu jakby coraz mniej. W kołowrocie życia tracisz siebie. Krótki sen, trudno często sobą być. Życie znowu toczy się bez ciebie. Ty decyduj, jak chcesz żyć, co robić masz. Ty decyduj, jaką kartą dzisiaj grasz. Szukaj swojej drogi, więc szukaj swego sensu życia. Ono nie jest prostą grą. Walcz o siebie, wyjdź z ukrycia. Zmieniaj to, co igłą w sercu tkwi. Nikt nie zrobi tego już za ciebie. Sobą bądź, chociaż nie jest łatwe to. Jedno tylko życie masz pod niebem. Ty decyduj, jak chcesz żyć, co robić masz. Ty decyduj, jaką kartą dzisiaj grasz. Szukaj swojej drogi, więc szukaj swego sensu życia. Ono nie jest prostą grą. Walcz o siebie, wyjdź z ukrycia. Szukaj swojej drogi, więc szukaj swego sensu życia. Ono nie jest prostą grą. Walcz o siebie, wyjdź z ukrycia. Jakie programy są sukcesem telewizji TVS i że TVS właściwie ma coraz większą oglądalność i też pięknie się rozwija? Co jest tego sukcesem, jak pani myśli? Muszę powiedzieć, telewidzowie są takimi naszymi egzaminatorami. To rzeczywiście oni przez te 10 lat, to oni decydowali, co mamy na antenie emitować. I głównie przeważają programy rodzinne. Obraliśmy sobie za misję telewizji właśnie TVS przyjazna rodzinie. I tutaj każdy może znaleźć coś dla siebie. Są to programy informacyjne, bo to przede wszystkim programy publicystyczne, ale tak jak powiedziałam, rozrywkowe. Przede wszystkim Ślązacy lubią się bawić i naprawdę przy dźwiękach takiej fajnej, skocznej muzyki, dokładnie tak, jaką nadajemy. Kochani, a płyta odcinka to Teresa Werner i Miłość to nie zabawa, także uważajcie. Piękne wyróżnienie, statuetka z rąk pani dyrektor TVS. Niespodzianka, kompletna niespodzianka. My ciężko pracujemy, cały czas jesteśmy w terenie, a tu taka przyjemność, szczera przyjemność. No, słuchaj, takie parcie na szkło to ja rozumiem. Ja myślę, że ja też mam dzisiaj, ale na pewno nie zagrożę tobie, ani tobie, Kajra. Nie mam szans. Parcie, miej. Kiedy zbliża się sobota,
żaden z nich nie umie spać. Każdy myśli już o lotach, co do kosza dzisiaj dać. Może szymla, może siwka, czerwonego albo byczka. Wszystko jedno do pieruna, byle zrobi mi czempiona. Gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. No bo takie hobby mają, że na niebo zaglądają. Gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. Wszyscy szwarne dziołchy mają, a na niebo zaglądają. We niedziela będzie liba, przyjdzie Antek Erwin Ziga i na niebo patrzeć bydą, czy gołębie już nie idą. Żeby lepiej się siedziało, to flaszeczka trzeba mało. Kotki będzie co nie miara, o nagrodach, o pucharach. Gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. No bo takie hobby mają, że na niebo zaglądają. Gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. Wszyscy szwarne dziołchy mają, a na niebo zaglądają. A po lotach są debaty, liczą zyski, liczą straty. No i myślą zaś o lotach, bo za tydzień zaś sobota. Gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. No bo takie hobby mają, że na niebo zaglądają. Gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. Wszyscy szwarne dziołchy mają, a na niebo zaglądają. Krzysiu, a pamiętasz co pomyślałeś, kiedy nas pierwszy raz zobaczyłeś w ogóle? To było bardzo miłe spotkanie, pamiętam, w Krakowie. Tak. W dużym takiej galerii. Kiedy was zobaczyłem, to od razu wiedziałem, że to jest to. Obawiałem się tylko o jedno. Czy się dogadamy? No, jakby to powiedzieć. Od razu mi się spodobałaś, to raz. Sławomir, wybacz, że tak mówię, ale to jest szczere zupełnie. No myślę, że nie tylko mnie się twoja żona podoba. No, bardzo się No cieszę. mamy nadzieję. Do dzisiaj się dziwię, że się zgodziła, powiem ci szczerze. Nie wiem, nic nadzwyczajnego chyba nie zrobiłem. Myślę, że rozmawialiśmy tylko i propozycja moja była jedna. Muszę wam powiedzieć jedną rzecz, ważną. Zaproponowałem prowadzenie tego programu pewnemu aktorowi śląskiemu, bardzo znanemu. I powiem szczerze, odmówił, bo nie chciał mieć nic wspólnego z muzyką śląską. No. Bardzo mnie to do dzisiaj męczy. Nie, my mu flaszkę postawimy, naprawdę. A teraz ja myślę, że to, co wy robicie, jest wspaniałe. To, co telewizja robi, też jest wspaniałe, ponieważ ja uważam, że jak mało kto, doceniam to i to jest szczere. Także podziękowania, bo 10 lat telewizji, jestem od początku z telewizją, TVS, oczywiście nie w telewizji, zawsze jestem na zewnątrz, ale z szacunkiem zawsze do tej telewizji i ten szacunek powinien cały czas wzrastać, ale nie obserwuję tego u wszystkich. Ja widzę to, co się dzieje, widzę też w was, jaki progres jest u was. Ja naprawdę jestem szczęśliwy, że wam tak wszystko się udało, bo wy na to wszystko zapracowaliście ciężko.
No miło nam bardzo, że nam zaufałeś, bo to był taki początek, kiedy jeszcze nie było tego całego zamieszania ze Sławomirem. Myśmy dopiero zaczynali z naszym projektem i chciałem wam powiedzieć, że na przykład pierwszy komputer taki do montowania teledysków to kupiliśmy właśnie za pieniądzury zarobione na Śląskiej Karuzeli. Za to ci bardzo dziękujemy, za zaufanie. No ja dziękuję. I pieniądze. I Śląska Karuzela przyczyniły się do tego, że jesteśmy teraz tu, gdzie jesteśmy. Bardzo wam dziękuję. Puść mnie, matko, do powstania. Nie stój tak przed progiem. Bez twojego pożegnania, bez twojego pożegnania z domu wyjść nie mogę. Poszedł ojciec, poszedł starzyk, starsi bracia też. I ja muszę się odważyć, ja muszę się odważyć. Sama o tym wiesz. Bez twojego pożegnania z domu wyjść nie mogę. Sama o tym wiesz. Puść mnie, matko, do powstania. Nie stój tak przed progiem, bo mi żal twych łez. Puść mnie, matko, zanim ruszy pług w dalekie strony. Do bytomskich strzelców muszę, do bytomskich strzelców muszę, bo to pułk sławiony. Wolne miejsce jest w szeregu, muszę zająć je. Nim się dowie ktoś z kolegów, nim się dowie ktoś z kolegów i wyprzedzi mnie. Do bytomskich strzelców muszę, bo to pułk sławiony. Nie zatrzymuj mnie. Puść mnie, matko, zaraz ruszy pług w dalekie strony. Chcę zaciągnąć się. Puść mnie, matko, co się żalić, na co dłużej czekać. Daj na drogę swój medalik, daj na drogę swój medalik Matki Boskiej z piekar. Pobłogosław i pocałuj, już wypogódź twarz. Przecież wrócę z wojny cało, przecież wrócę z wojny cało, gdy nastanie czas. Daj na drogę swój medalik, nie ma co się żalić, już wypogódź twarz. A na drogę mnie ucałuj, wrócę z wojny cało, gdy nastanie czas. Daj na drogę swój medalik, już wypogódź twarz. A na drogę mnie ucałuj, wrócę z wojny cało, gdy nastanie czas. Daj na drogę swój medalik, nie ma co się żalić, już wypogódź twarz. A na drogę mnie ucałuj, wrócę z wojny cało. Krzysztof, kto jest twoim ulubionym wykonawcą na Śląskiej Karuzeli, oprócz Teresy Werner, wiadomo? Ojej, ależ pytanie. Nie, no siedzicie obok mnie, nie byłbym szczery, gdybym skłamał. Oczywiście Kajra i Sławomir to nie ulega wątpliwości, a z Teresą ja pracuję, więc Na pierwszym nie ma miejscu. żadnego zdziwienia. Na Natomiast potwierdzam jakby słowa pani dyrektor, no jesteśmy zachwyceni wami, no niewątpliwe. Słuchajcie, królowa Śląskiej Karuzeli jest jedna i teraz jej posłuchajmy. Oczy Twe, oczy Twe, oczy Twe znów uwiodą mnie. Wspominać będę magiczny czas, pierwsze spotkanie oczu Twych blask. Iskrą miłości w me serce wpadł, wypełnił mój samotny świat. Iskrą miłości w me serce wpadł, wypełnił mój samotny świat.
fajny gest. Na horyzoncie już inna jest. Serce w rozterce na warcie trwa. Czy będziesz z nią, czy będę ja? Serce w rozterce na warcie trwa. Czy będziesz z nią, czy będę ja? Hej, oczy twe, oczy czarne, niewierne. Oczy twe, znów uwiodą mnie. Hej, oczy twe, oczy czarne, niewierne. Oczy twe, znów uwiodą mnie. Te czarne oczy, szmaragdy dwa, już nie te same, zwątpienie trwa. Dla niej spojrzenie, wpadłeś w jej sieć. Nie masz już nic, co chciałeś mieć. Dla niej spojrzenie, wpadłeś w jej sieć. Nie masz już nic, co chciałeś mieć. Hej, oczy twe, czarne, niewierne. Oczy twe, znów uwiodą mnie. Hej, oczy twe, czarne, niewierne. Oczy twe, znów uwiodą mnie. Serce wysyła przestrogi list, nieliczna więcej niż miałeś dziś. Chciałeś odzyskać stracony czas, pamiętaj, los połączył nas. Chciałeś odzyskać stracony czas, pamiętaj, los połączył nas. Hej, oczy twe, czarne, niewierne. Oczy twe, znów uwiodą mnie. Hej, oczy twe, czarne, niewierne. Oczy twe, znów uwiodą mnie. Hej, oczy twe, czarne, niewierne. Oczy twe, znów uwiodą mnie. Hej, oczy twe, czarne, niewierne. Oczy twe, znów uwiodą mnie. Koncerty Teresy Werner. 1 lipca Chodzież, Amfiteatr Miejski. 21 lipca Żywiec, Amfiteatr pod Grojcem. 18 października Ostrów Wielkopolski, Kino Komeda. 19 października Sieradz, Sieradzkie Centrum Kultury. Koncerty Teresy Werner i Gorana Karana. 10 października Kraków, Kino Kijów Centrum. 11 października Konin, Dom Kultury Oskard. 12 października Wrocław, Sala Koncertowa Radia Wrocław. 13 października Tarnów, Hala Widowiskowo-Sportowa Pałacu Młodzieży. 14 października Rzeszów, Kino Zorza. Myślę, że możemy jako stare dziadki powspominać trochę, ale ja pamiętam takie nietypowe odcinki, o których my tutaj wy nie wiecie, to zdradzimy trochę kulis. Pamiętam taki odcinek Tobi aus München i Sławomir wymyślił, o co mogłem wymyślić, że w trakcie odcinka będziemy pili piwo. I super była rozmowa, super odcinek, tylko właśnie przez to piwo nie mógł być wyemitowany. Mieliśmy też, słuchajcie, pamiętacie w Koninkach, jak kręciliśmy na wyciągu i przestał nam działać mikrofon i generalnie musieliśmy, słuchajcie, krzyczeć z odległości jakichś 500 metrów do tego, żeby było słychać, ale udało się. Tak, wyjechaliśmy. To a propos tej kaskaderki, że faktycznie my wymyślamy czasami różne dziwne rzeczy, ale też bardzo dziękujemy tutaj Ślązakom, bo nas zapraszają, słuchajcie, w niesamowite miejsca. Byliśmy na kopalni ostatnio, także poznaliśmy trud tego rzemiosła, tego właśnie wydobywania węgla. I myślę, że jeszcze dużo przygód przed nami, a tutaj są takie fajne karuzele, że zaraz weźmiemy taką największą i się wszyscy przejedziemy. Śląska karuzela.
życiem tętni świat. Gra muzyka, a ja jestem sam. Nawet napić teraz nie mam się z kim. Nie mam z kim. Dziś wypiję jeszcze więcej wina, by ukoić smutek duszy mej. Zrobię wszystko, żeby cię zatrzymać. Póki żyję, będę kochał cię. Dziś wypiję jeszcze więcej wina, by ukoić smutek duszy mej. Zrobię wszystko, żeby cię zatrzymać. Póki żyję, będę kochał cię. Byłaś przy mnie blisko tak, moje życie miało inny smak. Teraz tańczyć nawet nie mam już z kim. Nie mam z kim. Dziś wypiję jeszcze więcej wina, by ukoić smutek duszy mej. Zrobię wszystko, żeby cię zatrzymać. Póki żyję, będę kochał cię. Dziś wypiję jeszcze więcej wina, by ukoić smutek duszy mej. Zrobię wszystko, żeby cię zatrzymać. Póki żyję, będę kochał cię. Dziś wypiję jeszcze więcej wina, by ukoić smutek duszy mej. Zrobię wszystko, żeby cię zatrzymać. Póki żyję, będę kochał cię. Zrobię wszystko, żeby cię zatrzymać. Póki żyję, będę kochał cię. Dzisiaj chciałbym podziękować wyjątkowo Kajrze i Sławomirowi, ponieważ oni się tak fajnie wkręcili w karuzelę, w śląskie klimaty. Proszę Państwa, oni pokazują, jaki jest piękny Śląsk. Tego nam trzeba, a Polacy poznają Śląsk, ciężką pracę, ale również rozrywkę i im szczególnie dziękuję. Dzisiaj dziękuję. A my dziękujemy bardzo serdecznie, że jesteście z nami, że oglądacie, bawicie się razem z nami. Kochamy Śląsk, jak wakacje, to tylko na Śląsku i widzimy się w następnej karuzeli. Do zobaczenia. Hej.